Ben, on gran lanmen, misié Patrick Solvay. Mèsi bokou. Mèsi bien, bonswa tout moun. Donk, an konsèné pa pwoblèm-lasa, piskè pou mwen, an péyi-la, pa ni pon pwoblèm ki izolé, tout pwoblèm-la lié. É nou ka bien vwè kè sé on ranplasman, sé on jénosid ki ka fèt. Donk, tout tibwen toupatou, é mwen ka entèvyen an lékòl, an ka entèvyen tibwen adan tout sosiété-la pou enstalé patrimwàn an nou, pou ranfòsé, pou konfòté patrimwàn kiltirèl imatéryèl an nou, sé on konba nou ka mennen dépi lontan. Mé nou ka vwè osi kè, menm jan kè lé kanmarad palé si téren-la, kè yo kay pran la la, pou yo ka èkspropriyé yo anlè lé téren-la la. Mé nou ka rann nou kont osi, adan lékòl an nou osi, avè timoun an nou èkspropriyé, paskè jòdi-la, pa ni ayen ki an lyen avè anviwònman a yo adan lékòl-la, pa ni ayen kè yo ka aprann yo ki an lyen avè anviwònman a yo. Donk, sé konba-la ki global, pa ni on konba ki izolé. Donk, sé ki Gwadloup nou vlé pou dèmen. Mé sé sa konba an mwen, ki Gwadloup nou vlé pou dèmen? Èskè nou vlé Gwadloup-la ki té ka sèvi nou la, Gwadloup-la ki té a sèvis an nou la, Gwadloup-la gran fanmi an nou lésé ban nou la, èskè sé i nou vlé toujou? É sé la konba-la yé, konba-la pa ni an Nò Grann-Tè, ni an Nò Bastè, ni a Marigalant, kè i global, sé on péyi ki ansanm. Donk, si nou ba on pan a péyi-la, on balan, rèstan-la an pwoblèm, ében, sa vé di kè péyi-la, i asi kan. Donk, pwoblèm-la, jòdi-la, sé kè fò nou mèt nou ansanm, tout Gwadloupéyen, é kè an ka vwè ni onlo, onlo moun la, donk an ka di zòt mèsi. Fò nou mèt nou ansanm pou nou sové péyi an nou. É sé chan-la ka di, annou sové péyi an nou. Lè nou sové Dadou, mé fò pa, pa ègzanp, si Sentwòz, kè dòt kanmarad ni pwoblèm osi, sé sové péyi-lasa. É nou ka tann asi pwoblèm a fonsyé-lasa, sé on pwoblèm kè mwen okouran a'y lontan, piskè nou mennen prèskè menm tip dè konba-lasa, pou nou té défann Bwa Jolan. É an ka sonjé sa trè, trè, trè byen. É konba-lasa, i ké rèd, i ké long, mé fò pa nou dézèspéré. Sé la mobilizasyon dè mas, sé Gwadloupéyen, dépi zòt sanblé, pa ni pon konba kè zòt pé gannyé. Paskè si jòdijou nou la, é paskè gran fanmi an nou bravé plis ki sa. Yo bravé plis ki sa, é avè dé fèb mwayen. Yo pa té ni mwayen dè kominikasyon kè nou ni, yo pa té ni lé mwayen dè déplasman kè nou ni, yo pa té ni lé mwayen kè nou tini jòdi-la, é kè yo bravé plis konba ki sa, é yo lésé péyi-lasa ban nou. Donk, an ka kwè kè nou sifizaman armé, nou ni lé zam ki fo, nou ni tout lé matéryèl, tout sa ki fo, tout lé zouti ki fo pou nou pé mennen sé konba-lasa é enfòmé moun tibwen toupatou. Alò, konba-la, nou pé mennen si plizyè plan, ni mobilizasyon-la osi, mé ni osi si plan jiridik-la, é ni osi sa nou ka kriyé osi ankèt piblik. An té ka palé talè-la avè nou menm, é i té ka di mwen kè sé vré, ni on ankèt piblik ki té fèt pou té enfòmé moun dè pwojé-la ki kay fèt la la, mé ankèt-la té mal fèt. Zòt ni dwa osi rèmèt ankèt-lasa, zòt ni dwa rèmèt li an kòz. É lè ou rèmèt ankèt-la an kòz, fò yo osi tyenn kont dè sa, é fò mèt an plas on nouvo ankèt piblik. É ankèt piblik-lasa la, dépi ou vwè ou di non, dépi on majorité dè moun adan komin-la, la pwojé-la ka fèt la, di kè yo pa dakò a pwojé-la, ében, fò yo obtanpéré, fò yo rèvini a on dòt biten. An tann osi dòt kanmarad ka di talè-la kè, wè, kè yo ka pousé pwojé-la tibwen pli lwen. Sé asosyasyon-la ki dwètèt désidé ka yo ka fè é pwojé-lasa. Èskè yo vlé pousé'y pli lwen? Èskè yo vlé pa pousé'y pli lwen? Sé zòt ki dwètèt désidé ka zòt vlé pou pwojé-lasa. Si zòt vlé kè i ay a 400 mèt, si zòt vlé kè i ay a 200 mèt, sé zòt ki dwètèt. A pa pon politik ki dwètèt di zòt ka nou ké pousé'y tibwen pli lwen, nou ké fè sesi, sela. Sé rekilé pou yo myé rèbondir. Donk, tout fòs-la i an men nou, kanmarad. Sé nou, é on fwa kè nou détèminé, é on fwa kè nou doubout dèyè révandikasyon nou, pa ni pon révandikasyon kè nou pé fè abouti. É nou ka lansé on apèl, sé vré, sòti Sentàn, é kè déja voyé fòs-la plizyè rèpriz ba lé kanmarad, notaman pa entèmédyè a dé zanmi Gwo Kap ki anni Zèt ki la, Lucien Comminges é tousa. Mé jòdi-la, an di fò mwen vin pòté kontribisyon mwen pou nou fè tout pèp Gwadloup savé kè ni konba-lasa la, é kè sé Gwadloup ki an danjé. É kè téren-la, lè nou ké avwa'y, é kè an ka di kè fò nou lésé tibwen tè pou la Gwadloup, é osi fò nou osi ay adan sans-lasa. An ay an Kòs, ni kèlkè lanné dè sa, ében, Lakòs, adan konstitisyon a yo, adan délibérasyon kè yo pran adan asanblé a yo, yo ni dé tè ki ka apatyenn a Lakòs, é kè pon moun pa mannyé vitam aeternam. Fò nou rivé la osi, a sélé dé biten, paskè la Gwadloup pa èkstansib, nou sé on il, dakò? Nou antouré lanmè, é lè lapli tonbé, ében, i ka rédui tibwen ankò osi, nou vwè dènyèman. Donk, fò nou touvé mwayen a ni dé fonsyé ki an Gwadloup ki envyolab, é kè pon moun pa mannyé, é kè i la pou nanni-nannan, pou timoun a timoun an nou. Dakò? Sé vré fò nou goumé pou téren-la, yo ké ba tel moun mòso, tel moun mòso, mé anfet, démach-la menm, fò nou ay tibwen menm pi lwen ki sa ankò, lésé tè pou Lagwadloup, é ke pou timoun a timoun touvé, pou nou di ke nou ka di ke nou ka sélé, pa sav mwen, 50 000 ekta fonsyé, mé fonsyé-lasa détèminé tel koté, tel koté, é ke nou ka pran 80 an nou pa mannyé'y, 99 an nou pa mannyé'y, é ke sa envyolab. Si nou pa rivé la, ében, nou ké vwè, nou ké mennen onlo konba, mé nou ké wonyé piti a piti, piti a piti anlè'y, é on lè, ében, ou ké vwè timoun a timoun an nou ké oblijé viré èvè sé kadi-la, viré ay pousé sé kadi-la. Mé pou nou pé sové yo, pou nou pé lésé on biten ba yo, fò nou pran lé bòn désizyon jòdla. É ke an ka pansé adan tout désizyon ke nou ka pran, mété kòm objektif, mété kòm pwen santral, lentéré kolektif, Lagwadloup toujou douvan, Lagwadloup pou Gwadloupéyen, pou ti Gwadloupéyen ka vin dèyè. Mèsi anpil, épi lang, kanmarad, sé sa an té vlé di zòt an kontribisyon a sa. Mèsi. Mèsi, misyé Patrick. Ben, bon, mèsi, misyé Patrick Solvay. Mèsi bokou.